I would like to request our honorable minister to unfurl the national flag. Thank you. Nono bangkai itum kecepha ateng penai tong na litum pan pacini po. Litum dak Deputy Secretary akhir nasi so sayang dengan pijun po. Thomas Council, Chief Guest Dr. Rongkit, Honorable MLA, Eligible Council, respected Deputy Commissioner, Mr. Rahman sir, respected Superintendent of Police, Dr. Madhav Purji, Chairman Hamren KAAC Secretariat মঞ্চত উপস্থিত থকা বিভিন্ন বিশিষ্ট ব্যক্তিসকল, ইয়াতে উপস্থিত থকা বিভিন্ন বিভাগৰ বিষয়ববীয়াসকল তথা উপস্থিত ৰাইজ, ইতিমধ্যে আমাৰ ডেপুটি ছেক্ৰেটাৰী তথা অ'এজি কৈছে যে আজি কাউন্সিলৰ 69তম স্থাপনা দিৱস। এই শুভ মুহূৰ্তত আপোনালোক সকলোকে মোৰ ফালৰ পৰা আন্তৰিক অভিনন্দন জ্ঞাপন কৰিছোঁ। এই কাৰ্বি জাতিৰ উন্নতিৰ বাবে যিসকল পুৰোধা ব্যক্তিয়ে Thank you. The matter that it was supposed to preserve. We still see the pristine beauty of this area intact and not touched by things which have been disturbing the world around. And in that respect, I think the contribution by the people and by the functionaries have been commendable. And I really wish and I expect that it to be continuing like this in the future also. And for that I wish the people, the inhabitants of this council area, peace, prosperity and happiness in the years to come. With all that, thank you. Yan ke ingdeng progress recap lo. Munit ke jitong o ke nai apolo sita non na tum deu chini ya so coronavirus ki su do ko posi sarkar pen pujeta kadebe ta itong olong kadebe
hitungan putita pini ladak karbang otonomus KAAC Branch Secretariat da mesan besi tum talon polo lapen pini kadewe la council long ke klem kadam pon kadewe alam putak puita thek pen dagi tok nun luisar putum tuma adu polong lo pen pini amaya bangeli tum MLA sar apa sih pini luisar puni tum hang polo alangli kadewe la council ke ceng pen an kadewe alam theta langli kan polo pen danai tong dun SP der pen DC da Town Committee lo municipal board chairman vice chairman commissioner tum board chairman tu wadwe kitong sar penda ke klem da matum arat antum ko department bisa tum da kitong lo kitongan potam mesem pensi tum talon ponong lo Kosong sisai deng ponji. Pining mangke lada ingdeng trokep sirkep la council amahang kethek katalon mangke muluk dak nang seton ke ngai jaya la mangke munit no anta cepangrum ulong lela bang pokepen ang para ke tolong lesta bang pokepen susah dalam ke lapen cepet ulong lelang lockdown ka bila he unlock pusta tasi daga bangke pichi hek pensi da anta kemnang kolos da talon lepin mang selang no dak le tasi talon dat lo lapen daga bangke jasbet council ke long tang amhang ke thek tang ke ningkan trokep sirkep pleng lo pusta kar biang long ko an ma ka ching thur nai la so ka ching thurjia phanse non pa nga pini pen ke munit ko sempat hanang po la pen chetu dunang po la council long la pen council so ta ka chari pon tumang ta non an su se a munit tumbang bor inang po ya il tumkar biang long ke la ana autonomy pu nang pi bang il tum la council nang pi ka pre general area song kali ke il tum hanang pi ke paching thur serak nang po sta ka paching thuri kali il tum mang ke ching thur se kali he sta bang atuman ko an ma ching thur nang il tum la pan Cingtur dia panungnya bori canang ko. La bangke de financial involvement isido. La huya bangke tangka mahalam la relok. Kala budget cepe pas dat ansi la dak ambange wangi ber. Tapi lama la huy tumke dak office nang kim nang staff appointment nang po. La huy alam du ulo. La si la huy banga tangka mahalam la report angke kala fiscal responsibility and budgetary management act ting bangke kala assembly along budget se pepas pitik ke la huwe bangke atangka baha bangke hadak du puste he normat ke la huwe bangke nang pibuwe tasi la huwe a zonal heads noi ba district heads noi la huwe bangke dak ke wangi bangke hala financial allocation that pisit waun ta